Хотун Бүлүү туонатыгар 15 олоҥхо ыһыаҕар күүгүнүүр күөртээх кытыастар кыһалаах Кудай Бахсы уустара өрөспүүбүлүкэтээҕи тимир уустарын күөн күрэҕэр чапчыйан уһанар кыһалаах чап уус удьуордаан олорор кэрэ кэнтик сиригэр уустар түһүлгэлэрин төрүттүүбүт. Күрэххэ кыттар көрүҥнэр. Бастыҥ болгуо саха быһаҕа. Бастыҥ болгуо батыйа. Чулуу болгуо хомус. Бастыҥ болгуо кыптыый. Аныгылыы ньыманнан оҥоһуллубут тимиртэн батыйа, саха быһаҕа, хомус. Олоҥхо дойдутун оһуор-мандар олоҕо тимиртэн уус-уран оҥоһуктар. Бастыҥ сахалыы оҥоһуулаах ох саа. Төлкөлөөх түһүлгэ төрүттэнэр дьоһун түгэнин мүччү тутумаҥ, кэлиҥ, кыттыҥ, кыайыылаах буолары ситиһиҥ.